Und dann rückst du ein bisschen weg, oder? Passt. Los geht's. So, jetzt geht's weiter mit Teil Nummer 10. Der Birger möcht sich ein wenig schonen, drum darf ich wieder weitermachen. Ja, ich bin fertig mit der Welt, Männer. Ich bin jetzt eigentlich mal ruhig. Fuck, bin ich. Fuck, du Motherfucker. Jetzt darf ich die wieder übereinander huschen, ich seh jetzt nicht, was das ist. Boah, wie ist denn das? Vor allem das Licht. Ja, wenn man den Stream neben dem Stream lässt, das ist ein bisschen scheiße. Boah, der rennt da fett herum. Du hockst nur zum Bestecken. Da drin kannst du gar nicht zum Bestecken. Batterie rein. Boah, das ganze noch da. Ist schon okay. Sehen wir hier. Okay, mal voraus. Schau, voraus. Nein, genau. Nein. Nee. Okay. Bleib drin, der geht da vorbei, 1000-prozentig. Was? Ja, alles groß. Alles groß. Ja. Auf, ja. Frühwerkend. Boah, wie schön. Wo bin ich? Ich seh nix. Bin schon weg. Oh nein, die Frage, da rum oder da rum? Da kann ich nicht rum, ne? Ich mag da nicht umeinander kraxeln. Da packen sie sich immer und was. Voll Loser. Ich mach wieder Fenster. Ich mach wieder Fenster, sehen wir nix. Passt. Ich seh also auch nichts mit dir. Also. Oh. Machen wir ein wenig, schau 4 Sekunden nicht hier und dann passieren wieder komische Sachen. Ich bin gerade wieder 2 runnergekommen. So, letzte Batterie. Hey, da hab ich auch nicht. Alle faul. Leider faul. Du musst immer eher mehr schrecken am Start. Das ist wirklich eine gute Idee, oder? Oh, geh weiter! Lauf einfach so, lauf einfach so, komm. Ja. Oh, jetzt was passiert. Du Bastard. Ich glaub, da hinten war ja schon was, ja. Ja, eins noch. Hey, du Junge, bleib jetzt langsam, du Penner. Aus. Wo sind wir mal von der Martin? Die Frauenstation. Jetzt bist du wieder zurück in die Frauenstation. So ein Scheiß. So. Ah, das ist offen. Ah, lass mich rein. Ja, tolle Wurst. Da ist nichts, was du kannst. Ja, ja. Scheiß, Scheiß. Absoluter Scheiß. Aber da läuft bloß, da ist ein Wassertropfen an der Kamera und der Ding wieder wichtig. Warum liegen da überall Dode umeinander und Leit mit Knochen? Boah, leck, was mit dem gestellt. Das ist ganz schön rasiert. Da anscheinend eine Problemlösung angesagt. Ich möcht jetzt endlich wissen, was da los ist. Ich will wissen, wo ich hin muss. Nicht spoilern. Ja, okay. Wenn schon wieder so Fenster da sind, wo du durchspringen kannst und so. Daddy's back. Ich wollt jedes Mal drauf, wenn ich auf die Tier schau. Und dann oben wieder auf und dann steht er da und schreit dich an. Und das wollt ich eigentlich schon seit Anfang an, aber das ist bis jetzt noch nicht so richtig passiert. Na, Gott sei Dank. Das eine Mal, da wo du durch das Loch aufgehst, machst Kamera an, dann halt die Fresse da. You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. Ja, ja, ist gut. Wo steht der? Steht der da hinten rum, oder was? Revelation is at hand. Okay. Da lauft doch auch wieder einer um, hundertprozentig. Bleib bloß hocken, du Arschloch. Da sind schon wieder so viele Batterien. Ja. Das ist jetzt nicht ganz koscher. Super. Rentiert. Oh, ist ja schon. Boah! Ah! Lauf vorbei! Oh, das ist so mies. Da war ja noch, wenn ich nicht springen muss, gell? Ja. Schaut so, ne? Da sitzt der Fette drin, der heißt der Granny. Nicht rausschauen. Oh, der Schlitz schon wieder. Fick dich, Schlitz. Das ist genau das, der Fette mit Fett wird wieder und wie. So, können wir eh schon. Was, wenn ich wieder über die Marsch gelaufen? Da wascht's auch noch. Ich will ja nicht. Mach ja die Kamera nimmer aus. Jetzt wird immer dunkler, den ganzen Mist. Aber das hab ich jetzt auch gewollt, um ehrlich zu sein. Ja, 100 Pro. Jeder das gleiche Verhalten. Aber nur nicht, dass er links aus mich was rausspringt. Ja, genau. Boah, ist das furchtbar, Alter. Es ist so furchtbar. Keine Batterien. Wir haben nur drei. Ich will die Tür haben und da vorbei. Nein. Ah. Muss ich es nicht, gell? Da geht's nach oben. Die ist keine Tür. Okay. Da ist Licht. Doch, da hinten ist rotes Licht an. Der hat recht. Aber nicht mehr so. Was ist da aufgekommen? Was passiert, wenn du da fallst? Probier's. Fallt sich schon ein. Sprinten und springen. Ja. Was? Nein. Psst. Hey, überall Tiere, überall Sachen und fahrt zur Hölle mit dem Dreck hier. Jetzt verstehst du gleich den Schlüssel. Fick dich, Schlüssel. Zwischendrin, noch jemand da? Also da seid ihr noch Leute, ich seh's. Aber ob da noch Aufmerksamkeit. Wieso soll man das sagen? Das ist doch ein Wahnsinniger und ich hör auf den. Ich versteh's nicht. Aber das ist eigentlich der Einzigste, der wo sich normal ausdrückt. Was hat überhaupt der Typ gesagt, der einigermaßen normal ausgeschaut hat? Hat der was erzählt eigentlich, da hab ich nicht mehr aufgepasst. Der in dem Feuerding drin gesessen ist. Ja, genau. Ja. Du hast erzählt. Ja. Sind wir noch da? Passt. Auderi. Sicher irgendwas geklaut oder irgendwas gehört. Was ist das? Ist da, geh weiter, da mag ich nicht rein. Ah. Krieg ich den Anfang. Muss ich wieder Batterie wechseln? Ja. Für einen Bogen, das wird nichts. Das wird mir noch nicht. Gott sei Dank. Das ist mit Sicherheit auch wieder so ein Trigger, deswegen kommt da die Muse und irgendwann passiert jetzt dann schon wieder was. Es geht Ewigkeiten, geht wieder nix und dann auf einmal kommt wieder der fette Wichser. Wenn da schon wieder Spinne sind, dann langt's mir eh schon. Merk dir den Weg, wo du jetzt gehst. Hab ich schon vergessen. Waren 4 Meter! Das waren ungefähr 5, 2. Für den Wäscheschacht werden drei Sicherungen benötigt. Drei jetzt gleich, oder was? Klar, zwei nimmer. Los, mach irgendwas. Hey, möchtest du mich verarschen oder was, Alter? Fick dich doch im Eck. Nimm endlich. Ah. Ich wollte die ganze Zeit drauf, dass er von mir Ja, ja. Ja, fünf Batterien, so viel haben wir noch nie gehabt, glaub ich. Doch, ich schon. Was ist denn der Kasten? Ja, da ist der Gang. Was ich hasse, ist, wenn's so geradeaus geht und dann drehst du dich um. Das hasse ich. Ich hasse es. Ja. Ganz furchtbar fies. Was steht da? Drive in the nails. Okay. Ja, werde ich vielleicht nicht machen. Quasi, ich löse das Problem. Ah. Da mach's noch kreisliger. Ja, also in Zukunft. Okay, da kann man zuschieben. Ich sag nix. Das ist aber gar nicht so schlau, das zuzumachen. Ich wollte gerade sagen, wahrscheinlich wird es jetzt voll kontraproduktiv sein. Ah ja, aber das ist dann. Das ist. Hä? Alter. Ah, Batterie. Nur mehr Batterie. Ah, sicher, für die Wäscheschacht. Ah, so okay. Haben wir da vielleicht schon zwei genommen? Das vorher hat ausgeschaut wie Batterie. Nein, das ist. Alter, wenn's umknallt, also ich lass mir schon was eingehen, weißt, da gelangt ans Kreuz nageln offensichtlich nimmer, man muss ihn umdrehen ans Kreuz nageln. Das Ding im Dunkeln, Gott steh mir bei, ich glaube, ich habe den Walrider gesehen. Hä? Ah, dieser komischen Geisttyp wahrscheinlich. Was? Als hätte ich wie in Kindertagen eine Penny. Okay. Fertig? Just read it. Ich kann das nicht lesen, es ist wie ein Jucken. Was für, also atmosphärischen Störungen jetzt haben wir benannt. Das musst du entschuldigen, er hat Legasthenie. Ja, hilft nicht. Kann man nicht alles können. Gott sei Dank hab ich jetzt die Tür zugeschoben. Drive in the nails. Die scheiß Nails. Da ist schon eine Tür irgendwo. Ja. Du musst aber sehr schön dick auf. Das ist ein Fenster bitte. Da geht's zum Verstecken. Fenster, Fenster. Mhm. Da mehr so zum Verstecken. Entschuldige, Batterie leer. Dann also bitte nicht in den Bereich die ganzen Batterien. Es muss auf alle Fälle drei Wege geben irgendwie. Und hinter jedem Ding kannst du dich irgendwie verstecken und was weiß ich, und Zahn verschieben und so. Das geht eigentlich, ich verstehe nicht. Passiert schon noch was, auf das können wir Gift nehmen, aber erst wahrscheinlich bei der zweiten oder dritten Sicherung. Oder sobald du eine Sicherung in einem Raum nimmst, genau, und dann irgendwas tust, dann passiert halt wieder was. Immer derselbe Scheiß. Kommt keiner rein. So. Oh, oh, oh. Oh, jetzt geht Musik. Oh! Fuck, wo? Ah! Zu, Geh halt! Lauf den oben. Ja, der lauft oben. Alter, für den Neuen. Sowieso die anderen nicht. Aber da war jetzt eh viel mehr Zeit zum Verstecken. Einfach geradeaus davon. Links in das Bett rein. Jetzt hast du verkackt. Jetzt hast du nicht verkackt. Da finden wir nicht. Das war schon ziemlich peinlich. Aber ja. Das sind ja lauter Zombies. Das ist schon. Der hat sich erschreckt. Ich kann nicht mehr, jetzt schon langsam. Ah! Fick dich! Wir müssen in die andere Richtung laufen. Ja, ja, das ist immer noch. Irgendwo hier, wo wir sehen, was das ist. Ja, genau. Das ist echt, das ist auch so anstrengend, obwohl es eigentlich immer dasselbe ist. Ja. Ich find irgendwie zwei, drei Trümmer, währenddessen lauft irgend so Vollmongo umeinander. Musik ist zurück. Der ist weg, der ist weg. Also für das Erste, der gurkt schon irgendwo umeinander, aber wo ist die Frage? Haben wir da Sicherung, ey? Oh, nee. Tolle Wurst. Da ist ja nichts drin. Oh, das ist auch so greislig. Furchtbar. Die Atmung setzt aus. Einfach das einmal geben, oder? Ich weiß nicht. Ja, okay. Da bin ich wieder rechts reingegangen, dann gehen wir jetzt wieder in die Richtung. Weil die blöde Lampe umeinander schwingt. Nope. Geht's auch nicht weiter? How about no? Das Knagert, Alter, furchtbar. Da haben wir doch auch durch, da waren wir auch durch. Ja. Steht er da, oder was? Ja. Ja, die Drecksau. Aber warum tut er das, dass er da so komisch davonläuft jetzt? Ja, geht schon hin, ja. Geht schon in die Richtung, aber wenn er kommt, musst du aufstehen und davonreisen. Du kommst eh nicht vorbei. Du kommst eh nicht weg davon. Ja, liegt da Batterie. Ja. Nein, das ist Da geht's wieder ab zu den Schranken und alles. Aber er wird da sein. Nein, da waren wir noch nicht. Du Pisser, Alter. Ah, lauf durch die Tür. Oh, mit der Hand so. Jetzt kleine oder so. Eigentlich. Bin mir jetzt nicht sicher, um ehrlich zu sein. Oh, er schaut zielstrebig aus, aber er ist dumm wie Scheiße. Weißt. Gott sei Dank. Ah. Wahnsinn! Du musst nochmal drüber, du musst eh an ihm vorbeilaufen und dich dann dort unten irgendwo verstecken. Oder das Ding nehmen und dann weglaufen. Dreimal darf er dich prügeln. Der dritte Schlag ist der Kill. So wie das. Das gefällt mir gar nicht. Da geht's ja auch noch weiter. Interessant. Hinter dir. Springen, laufen. Irgendwo. Orientierung verlierst du jetzt sowieso. Ja, tolle Wurst. Das Ding gefällt mir. Entschuldigung. Da liegt das andere Teil. Ah, nimm's halt! Jetzt bist du hier. Du Depp! Lauf wieder weg und wieder in den Schrank rein. Ja, es ist so anstrengend. Ah, schlecht. Schlitz. Nein, doch kein Schlitz. Kein Schlitz. Kein Schlitz. Wo hat denn die? Keine Ahnung. Kein Schlitz. Aber wir haben jetzt da reingelaufen. Ja. Aber bis da anscheinend kann ich nicht reingehen. Das ist ein Nemesis. Okay. Ah, ist das lästig. Okay, wo ist jetzt wahrscheinlich das Ding liegen? Wahrscheinlich in dem Ofen drin. Ich nehme an. Aber wenn mich nicht alles täuscht, wo du jetzt gemeint hast, da war ein Schlitz gewesen. Das Problem ist halt, war das jetzt gerade eine Batterie oder war das? Ha! Was blinkt denn da eigentlich drin? Da ist der Schlüssel. Ach so. Das ist eine Waschlücke, wenn ich wieder erwische. Nee. Die Frage ist, wo jetzt halt? Ich weiß keinen dritten Weg. Links jetzt halt. Das ist eine Waschlücke, Flitzigaki. Flitzigaki. Ah! Alter, fick dich. Ja, das ist hundertprozentig die letzte Sicherung. Wo? Du Penner. Lauf. Auch nicht. Fuck! Okay. Nein! Shit, so hab ich gesehen. Penner. Gesicht ist ja so grässlich. Ja, lauf einfach Runden. Lauf einfach Runden, keine Ahnung. Jetzt bin ich wieder auf den Zug gekommen. Wieder lauf. Also, das hier. Ah! Nein, aber jetzt nicht mehr zurück. Nein, jetzt hab ich nicht gesehen. Hätt aber hingehauen, ja. Nein, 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 nicht irgendein Blödsinn mehr. Weg, weil wenn ich die Augen nicht zurück bis sie. Weil ich krieg einen Anfall. Der ist schon noch da. Nein. Ich möcht aber gerne mal zurückgehen und schauen, was da jetzt rumgelegen ist. Aber ich muss mir jetzt über den Typen davonlaufen. Das ist ja scheiße. Jetzt steckt eh die Sicherung ein, dann speichert das nochmal. Und dann macht's ja nichts aus, wenn er mal kurz fertig geht. Bin begeistert. Obi musst. Hier war eine. Irgendwo. Wo waren noch Treppen zum Runtergehen? Irgendwo war doch ein Schädel mit Treppen oder so. Jesus, der's im Kreuz hat, Bayern, das sind wir. Und Heysel sind wir auch wie Sau mittlerweile, weil er einfach nicht mehr kann. Die spielt, wenn jetzt nicht bald gar ist. Nimmt's mich! Oh, jetzt hab ich. Und oh, bitte. Schnauft schon wieder, der Drecksack. Gibt doch nicht ohne mich, ne? Neimer. Is nur Neimer. Bitte spiel nimmer zu Ende, ich kann nimmer, ich mag irgendwas Buntes spielen. Ja, ja. Das nächste Let's Play wird auf alle Fälle Super Mario oder so. Ja, Smash Brothers, dann prügeln wir uns gegenseitig. Die Musi schon wieder, versteckt unterm Bett. Das sind nur Señor Butterfreeze. Señor Bataruschka. Oh, Notiz. Schnell, nimm's. Du bist aus Unterfranken und verstehst kein Wort. Das kann ich nicht glauben. Das muss man kurz lesen. Was soll ich jetzt dazu sagen, warum werden da schon wieder die Deutschen und Österreicher als Nazis hingestellt? Das Ah! Alter, mach doch keinen Scheiß nicht! Das war jetzt eher so ein Präventivschrei, und die tut gleich was. Wo ist jetzt der andere Gackel hingefallen? Ja, da geht schon wieder so viel Kreisel. Ja, der wird schon irgendwo da umeinander gefallen sein. Aber. Ah, jetzt hab ich den Bereich da unten angeschaut. Der ist aber dir. Der hat schon wieder was in der Hand. Der hat schon wieder was in der Hand. Ja, klang eh schon. Nein, das ist aber irgendwie. Auf, ich muss nicht. Ja, die Zwischenetage praktisch da. Und da muss er jetzt den Raum finden, wo der andere dann runtergefallen ist, denk ich. Yay! Was ist? Dann ist noch eine, oder? Nein. Das ist einfach gut. Nein, das ist rechts da. Da. Ach, das ist, was ist das da? Fusel. Fusel! Hast du mich auch, ey? Es soll endlich aufhören. Es soll endlich aufhören. Jetzt sind wir 36 schon voll durch, gell? Wo wär denn der Penner hingefallen sein? Stopp, da war ein Schädel da unten. Links. Links, links. Nein, da will er nicht rein, oder? Da. Okay, da geht's zu dem Hauptding, wo wir hergekommen sind. Ein Laundry Room, das ist doch, was war denn das, wo der da runtergefallen ist? Es kann schon sein, dass das so ein Wäscheloch war. Das stimmt. Oh. Ja, da. Stopp, erst schau. Was du abhauen kannst. Ich muss mal auf. Trigger. Emanzipiert, was hat das mit Emanzipation zu tun? Durch und um mich auf. Jetzt bin ich wieder ohne Arsch. Was passiert? Ich weiß nicht, ob ich was gesehen hab oder nicht. Jetzt kann das auch von mir. Und Gas. Geh, mach die Tür auf. Outlast auf Bayerisch, da gfreit's eich. Hat sie mehr? Oder wie? Oder was treibt ihr da? Oder was, wieso? Was ist da los? Haben wir wieder neue Leute da, oder wie? Zu zweit, drei sind's. Weil die sitzen alle zu fünft vorm PC offensichtlich, oder vorm Fernseher. Was ist denn jetzt passiert? Keine Ahnung, anscheinend sauer Blut drin. Folge der Blut. Warum muss man immer Blutspuren folgen? Ich mag keiner Blutspur folgen. Ist das die erste Option, die mir einfällt? Oh, Blutspur, schnell, geh mir nach. Versteh ich nicht. Das ist ein Horrorkassettenspiel. Horrorkassetten. Du, wegen Horrorkassetten eingelegt. Ah, das ist ein Krimi. Da lauter Blut, lauter Krimi. Das ist ein Krimi. Das ist ein Tatort. Das sagen nur die Leute. Ja, das ist der Tatort. Der Scheiß, das ist ein Krimi. Also wenn irgendwann in meinem Leben das einzige Ziel ist, dass ich mir einen Tatort am Sonntag auf die Nacht anschaue, dann gibt es überhaupt am Sonntag auf die Nacht? Ich hab keine Ahnung. Ich glaub schon, weil die behinderten Tatort-Kritiken sind mittlerweile sogar Filmstarts. Das heißt, Filmstarts hat doch nie interessiert, ob der Tatort läuft. Ich kann doch nicht hergehen und Fusel! Was? Weil sich der andere erschreckt hat, wenn man Fusel gesagt hat. Ich versteh's nicht. Aber kann passieren. Kann passieren. Passiert die Besten. Passiert die Besten. Da brauchst du nichts denken. Tu nicht rein. Wir sind auch schon erschrocken, weil nichts war. Oh, ist das wieder grob. Ich mag doch nicht. Ich mag nicht. Was tut denn wieder für verrückte Sachen? Schau zu. Aber ui, tu es nicht. Das mögen sie ja genau. Das mögen sie ja genau. Egal, was du jetzt siehst, es passiert was. Eier, hat er gesagt. Eier! Sogar steht Eier hochgehalten. Wo soll ich mi denn verstecken? Unterm Bett? Da, wo keine Matratze drauf liegt. Werd mich niemals jemand finden. Das ist Versteck des Jahrtausends. Ah, lass mich in Ruh. Was passiert? Was, wo, wer, wo? Ich weiß nicht, ich seh überhaupt nix. Was ist passiert? Ich bin durch ein Loch durchgebrochen. Puh. Fusel. Eigentlich 23, aber im Moment seid ihr sechs. Ich versteh nicht. Was dert's ihr da zu 23 oder zu sechst? Oder was dert's ihr euch? Sauft's ihr euch Bier voll? Falls ja. Top. Und ich bin neidisch, ich werd jetzt auch nimmer Ich bin auch ein bissel neidisch, ja. Aber uns ist Bier ausgegangen, das ist echt scheiße. Dafür haben wir jetzt Eistee. Eistee. Wir sind auf Leinwand! Leinwand! Nicht blamieren! Dann gib ihn mir, gib ihn mir, komm. Stop it. Leinwand? Wo auf Leinwand? Leinwand? Keine Leinwand. Leinwand? Keine Leinwand. Leinwand? Jetzt bin ich wieder runtergefallen. Was dert's ihr da? Was dert's ihr da? Mit neie Jäger und was weiß ich wie viel, oder umdrehen, neie halbe und zwei Jäger in der Goschen, darfst nicht erschrecken. Das ist berechtigt. Ich hab bloß zwei halbe in der letzten und da schreckt ma wegen jedem Scheiß. Und die Scheiße, wenn jetzt nicht dann aufhört bald einmal! Ich bin so heiser. Ich bin so heiß. Tolle Geschichte, tolle Wurst. Tolle Wurst! Ich brauch einen Eistee! Da in das Loch bin ich reingefallen. Sieht man das aus, was so. Jetzt kann ich nicht. Das würde mir Rauchunterstützung geben. Rauchsupport. Rauchsupport. Top. Muchas gracias. Ja, was soll man da sagen? Greets an die, weiß ich nicht, 6 bis 23 Leut aus Unterfranken. Geile Nummer. Was auch immer wir auf der Leinwand deren, das weiß der liebe Gott, aber wird schon passen. Jetzt wisst ihr, wer geile Typen sind. Ich hab das rausgefunden. Ja. Das ist wirklich rausgefunden. Das dürft ihr als euren größten Erfolg ansehen. Ich hätt aber gern immer noch Erklärung, was machten wir auf einer Leinwand und auf welcher Leinwand und was macht's ihr da und sauft's ihr euch Bier voll? Das ist meine Vermutung. Eine andere logische Erklärung gibt mir eine Leinwand um 1 in der Früh am Freitag nicht. Wer ist jetzt der Dr. Newhouse? Das ist der Großvater, der Sohn vom Dr. House, der Newhouse, verstehst du? Ha! Der war so schlecht, jetzt verschwinden wir gleich von der Leinwand. Wir kommen aus Niederbayern, aus Landau. Landau kennt man jetzt mit Sicherheit nicht, aber möglicherweise kennt man Dingolfing. Riesen-BMW-Werk ist so nordöstlich, 100 Kilometer von München ungefähr. Wo genau sind wir da auf einer Leinwand? Das lässt doch keine Ruh, gell? Ja, das lässt mir jetzt keine Ruh nicht. Was ist da los? Ist da Partei? Was ist da los? Was ist da los? Check it out. Wer hast du gelesen? Ich hab Ja, ja, jetzt bin ich beim letzten Absatz. Sie sollte Tabletten nehmen und schlafen. Da steht jetzt auf einmal Regierung und was weiß ich, was das für ein Scheiß ist. Han's jetzt Geister, ist die Regierung, han's Nazis, was ist das? Was ist da los? Bist du kaputt in deinem Kopf, ne? Bist du kaputt? Ja, dann mach ich die Tür auf. Na, wir kommen nicht aus Dingolfing, aber aus Landau und Dingolfing ist für uns ein schon wieder Geist. Offensichtlich, ich hab's gerade mir die Frage gestellt. Die haben sicher irgend so ein scheiß Dämonentor geöffnet, die Pisser. Dummbatzen. Und dann geht's weiter mit Doom 4. Das wär voll geil. Auf das hätt ich jetzt Bock. Nein, ich keinen Bock. Nein, ja, überhaupt nicht. Bevor ich das nächste Gruselspiel. Dingolfing, ja, von uns ist Dingolfing dann ungefähr, wie viele Kilometer sind Dingolfing? 30 maximal. 30 Kilometer. Also Viertelstunde fahren auf der Autobahn, 10 Minuten, dann passt's. Haben wir gefunden, Batterie, ja, passt. Ich weiß grad überhaupt nicht, was ich zum tun hab. Ich Wuselt jetzt grad wieder. Ja, irgendwas is schon, da vor irgendwas dort gestanden, oder? Das hab ich gelesen. Zeug! Zeug! Ja, da is schon halber durch. So ein Scheiß. Ah! Alter! Ah, da war Rücken drin. Ja, da waren zwei mit Knüppeln. So groß. Riesengroß. Ah, ah, fuck. Ja, ganz toll. Die kennt sich einer. Die kommen tausendprozentig. Da gibt's nichts zum Verstecken und da schaut's aus nach Ritual. Geh weg da! Da is aber wieder so ein Scheiß. Da kann ich nicht mehr hingehen, ich kann nicht an Kerzen vorbeigehen. Kerze 1, Kanne 0. Warum mach ich denn die auf? Wie bin ich denn? Du musst wieder laufen. Wieder derselbe Scheiß wie vorher. Ich muss wahrscheinlich in den Raum ein, wo die zwei Penner waren. Ja, 100 Pro. Was war da rechts? Is die aufgegangen? Weiß ich nicht. Ja, das war's. 14 großes Wichser. Was is da hier drin? Was? Sag's mal halt. Naga Balls of Steel. Ah, die sind schon. Licht. Is aber oft gar nicht so gut. Spring! Spring! Tolle Wurst! Ja. Du Nussbaumfiasko! Nussbaumfiasko. Warum fahr ich denn jetzt da runter? Ihr macht's einen chilligen Abend zu 23.? Was? Okay. Ja, aber geiler Scheiß. Zu 23. Alter, was is da los? Chilliger Abend zu 23. Da fällt mir jetzt grad aber auch kein Blödsinn ein dazu. Da bin ich sprachlos ein wenig. Ja, wir sind mal froh, wenn wir drei Leute zusammenkriegen. Ich wollt grad sagen, wir sind mal froh, wenn wir drei Leute zusammenkriegen. Obwohl, das stimmt auch nicht, kannst du auch nicht sagen. Ja, kannst du auch nicht sagen. Heute haben wir mindestens zu zweit geschafft. Heute haben wir zu zweit geschafft, das ist wohl. Dann müssen wir aufwachen. Ja, geiler Scheiß. Ich bin heiser wie Schwein Harry. Das ist alles, was ich weiß. Ja, wir haben morgen auch eine dicke Feier. Wir fahren morgen auf Minga in die Muffathalle. Und feiert der Kumpel sein 15-jähriges Firmenjubiläum und da kommen irgendwie 2500 Leute. Was, so ein Veranstaltertyp und so. Ohne Scheiß, okay. Ja. Unter anderem ist da, was weiß ich, kommen ein Haufen Bands. Ah. Ne, kann man doch nicht. Ah! Ja, toll. Ja, ganz toll gemacht, du Trottel. Genau der. Jetzt geh endlich auf, ey. Macht sich lange auf Uncharted. Haben wir jetzt keine Kamera mehr, ja? Okay, weiter. Was ist jetzt? Ja, dann werd ich aber verrecken, wenn ich jetzt ohne Kamera da durchlaufen soll. Ja, du siehst ja nichts. Wo sollst du denn hinlaufen? Sieh, du brauchst ja keine Kamera, die dunkel und so. Ja, okay, weiter, verzähl mal Geschichte, hä? Du musst da reinspringen und durch den Boden durchbrechen. Da ist ja gerade einer reingegangen, oder? Ja, aber geiler Scheiß. Dann Grüß aus Niederbayern an die 23 Leute, die sich einen chilligen Abend in Unterfranken einhauen. Normalerweise hätten wir heute die super tolle Aktion gestartet, für jeden Follower ein Halbi, dann ist uns das Bier ausgegangen. Ärgerlich. Renn du im Dunkeln und an die grünen Anfall. Ich mag nicht! Ich mag rauchen! Ja, rauch und spiel, ich muss jetzt eine Pause machen, weil ich stirb gleich. Du bist da runtergefallen, oder? Ja, und die Camcorder ist durch den Schlitz runtergefallen und dann. Was da, oder was? Genau, und jetzt, wenn du sie umdrehst. Was schneit's bei euch so viel, oder was? Ja, wir spielen noch länger. Wir werden versuchen, das Teil durchzuhauen heute. Vielleicht bis später. Habe die Ehre dabei. Na, den Dreck müssen wir wirklich nicht wegputzen, das ist wohl. Ah, fuck off, Alter. Da passieren jetzt nur furchtbare Dinge. Ja, und ich überlasse dir die furchtbaren Dinge, weil du hältst nicht mehr aus. Boah, kreislicher Dreck. Ja, das ist jetzt wohl das Hinterletzte, oder was? Ja. Also ohne Scheiß, ohne Kamera, das ist wirklich das Allerletzte. Weißt schon. Du findest mer nimmer zurecht. Da liegt er doch, oder? Ja, ich glaub schon. Grab schon hin! Das ist Batterie. Super, was soll ich mit der Batterie? Kann ich mir in den Arsch einschieben und. Sit on my face, jetzt in den Raum. Sit on my face. Ich lauf einfach rückwärts, da kann nichts passieren. Also jetzt, wenn was einerspringt, dann. Ich sag dir, das ist die rückwärts, weil ich stirb. Scheiße, das ist jetzt. Oh Gott, Alter. Das war eine weise Entscheidung, dass ich jetzt abgegeben hab. Ja, das war eine weise Entscheidung. Ja, wie sollst denn da aber anständig spielen? Ich seh ja nix. Was soll denn das? Brauch Kontrastheller. Okay, das war das Peinlichste, was man tun kann. Ja, super. Was geht da so ab? Boah. Fick dich! Das hält sich nicht aus. Boah, nee! Drecksau. Schau, da ist was Blaues, das ist der Game kann endlich wieder. Nein, das ist ein Arsch. Das ist powered. Ach, geh, leck mich doch am Arsch, Alter. Da sitzt er. Was? Da rechts sitzt er. Ja, deswegen. Ich geh jetzt aber hier und schau. Der hat keine Ohren mehr. Dann kann ich wenigstens nicht packen. Oh doch, der hat 20. Ja, das sind 20. Das ist gleich wie keine Ohren. Oh, mir tut der Hals schon weh vor lauter Umenanderschreien, Alter. Ich seh nix. Kreuz, Birnbaum und Feuerstein. Mehr fällt mir da aber auch nicht ein. Ja, du sprichst mir aus der Seele, Alter. Oh Gott. Ich kann mich nicht mehr artikulieren. Ja. Definitiv dürfen wir uns das einfach mal am Arsch lecken, die Scheiße. Werd die scheiß Kamera, ey. Da hinten läuft was. Da hinten blinkt da was. Alter, man kann da geradeaus gehen. Wo ist der Camper? Warum kann er nicht nehmen? Was soll das? Bist du behindert? Hallo? Klang nicht um, ey! Spinnst du ein wenig, oder was? Geh mir in die Hocke vielleicht, wo ist der hin? Warum kann er jetzt das nicht nehmen? Was soll denn das? Alter, das ist so greislig, Alter. Mit dem Radl. Vielleicht muss man irgendwie von der anderen Seite. Ja, ich komm da nicht nach, doch. Ach, Kruzifix. Wo ist das? Was soll denn das? Knicklichter waren bei den Fischen. Beim Fischen. Ja, ein wenig gerollert haben. Ich komm da nicht hin! Warum schnauft dann schon wieder so krass? Ja! Ja, ich hab's auch grad gesagt, die Schnauferei von dem Typen, fickt euch. Aber noch schlimmer ist, dass du vor der Kamera stehst und kommst nicht hin. Das kapier ich jetzt aber auch gar nicht. Da muss man rumklammern können. Hallo, der liegt doch direkt vor mir. Hast du schon mal 4 gedrückt? Ja, freilich. 22 Minuten. Ah, rechts kann ich vorbei. So. Timber Rocky Habidere. Wer ist der? Grüß dich Gott. Der Timber Rocky Habidere. Was treibst du dann? Wo sitzt du grad? Alter, jetzt kommt das auch noch, Alter. Hast du das jetzt gesehen? Ja. Da kommt keiner, ist halber hin. Hey, fick dich, Alter. Das ist ein Sprung in der Schüssel. Oder in den Bildschirm. Ah! Wo? Wo? Was? Ah! Ja, wohin denn? Da oben! Spring, hupf! Ja. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ja, toll, da steht irgendein Narrischer rum. Ah! Ja. Ja, super. 6 Minuten kommen wir vorbei. 6 PS. Springen um, ey! Ach, Alter. Team! Wo auf? Wo? Ja, da war ich auch noch. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Aua! Was ist denn da gestanden, was wir tun müssen? Keine Ahnung. Gibt's mal einen Schrank oder irgendwas? Ja, toll. Toll. Du verstehst kein Wort, was wir da schwätzen. Wo bist denn her? Wir sind hier nämlich im Bavarian Let's Play. Sprich bayerisch, boarisch, tiefster Weidler-Slang. Tiefster Weidler. Zugereist. Timber Rocky, woher du kommen? Jetzt was miteinander. Alter, ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ich weiß nicht mehr, was ich tun muss. Ich weiß nicht mehr, wo ich. Kannst du nicht, da war irgendwas, wo es jetzt ausgeschaut hätte, als wär. Kannst aufstehen, ne? Verpiss dich von mir. Das war dieses. Ah! Das freut's mich aber gleich. Stuttgart! Ist doch gar nicht so weit weg. Das sind aber die einzigsten, die Outlast streamen. Das sind aber die einzigsten geilen Typen, die wo das streamen. Ich bin tot! Fuck you! Mann, ich weiß nicht, wo man hin muss. 4:1 Hust. Hey! Das wollen wir nicht hören! Das wollen wir nicht hören! Wo sind sie hergekommen? Vielleicht auf den Tisch auf. Welchen Tisch? Oh, die sind zu dritt, Alter. Da war irgendwie so schön. Ah, verpiss dich! Ja, aber unsere Jungs liefern das ganze Jahr eine gute Leistung ab und auch nicht bloß einmal im Jahr, das ist der Unterschied. Die kjennen ja net schon widder die Spannung aus der Bundesliga nemmen. Wahre Worte. Mann, ich weiß net, wo ich hin muss. Was weißt du überhaupt? Ja, das zeigt nix. Ah, das ist ein zusätzliches Fenster. Ja, hau ab. Das ist ganz leicht. Ich kann nur da zurück. Und widder auffi oder was weiß ich. Ich muss ja widder auffi, oder? Ja, probieren wir's. Boah, was ist denn das jetzt? Das ist ein Scheiß. Das braucht jetzt echt kein Mensch net. Oh, wo geht's da bergauf? Da, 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 pass auf. Wo? Kannst auf die Steinkörper springen. Da ist keiner. Ja, passt. Und hoch. Sei. Woo! Boah. So. Weiter geht's, meine Damen und Herren. Ja. Ja, mei, man kann ja mal verlieren. Dafür sind wir gute Verlierer. Ah. Eben. Bissel duschen. Du, die Hoor hinten drin, da sind wir waschen, ja? Ich kann jetzt grad keinen Blödsinn mehr tragen. Du bist nicht der Einzigste. Die Hoor sind mir schon von der Leinwand verbannt worden wegen Internetzusammenbruch. Ja. Schneit's bei euch auch so extrem? Oder, ich hab ehrlich gesagt, das ist alles zu. Keine Ahnung, wie's draußen ausguckt. Nee, nee, brauchen wir keinen Tipp. Das Mogel baut schon aus. Aber ja, ich glaub, wir sind eh grad wieder zurück. Wie schaut's mit Schneegestöber aus in Stuttgart? Steht uns weiße Weihnacht bevor? Im April. April, ja, im April. Wenn er schon wieder schnauft. Was ist was Neues, wenn wir mal verlieren? Wenn er schon wieder schnauft, ja, der größte Schnaufer auf jeden Fall. Da war doch hin. Ja, super, und jetzt? Komm ich hier drüber, oder? Das Problem kann sein, dass der jetzt hängen bleibt, ne? Oh, ja, kein Scheiß da, du. Ja, auf die verkackte Rutschpartie freu ich mich auch schon, wenn ich später heimfahren darf. Ja, stimmt, wir sind von einer. Da, glaub ich, geht's links, ist aufgegangen oder rundum aufgegangen. Ja, hupf halt. Das ist nicht, wie man das Loch nicht sieht. Ja, schon schweinig kann ich heute sein. Ja. Hey, wir müssen die ganzen Bayern-Dinger runterhauen. Weiß lieber auf dem Chat. Da je. Da je. Aber wie, wo ist er dann? Ein Baum, da, also Baum, da. Das ist mein Ding. Oh, wie die Schleichscheiße da hast. Eigentlich ist doch was Neues, ne? Ja. Ohne Scheiß, es ist so krass, das Demo von Silent Hill. Das ist doch die mit dem Typen von Walking Dead, oder? Was denn? Ist es die Demo, die PT-Demo von Silent Hill, die PT, wie heißt der denn? 4 hab ich auch gehört, dass es stark sein soll, aber. Was, 4? Ja. Was meinst du? Alle drei sollen immer ziemlich stark sein. Also ich bin eigentlich, jetzt fall ich wieder da runter. Ich bin eigentlich sehr labil, was die Spiele da betrifft. Deswegen alleine wäre das Ding nicht möglich. Null. Und ich kann mich noch sehr gut an 4.1 erinnern. Das ist ja doch schon 10 Jahre her. Und es war nicht so geil. Es war schon geil, aber es war halt einfach eines der ersten mit so Schockmomente, First Person und so. War eigentlich schon ganz geil, aber ich bin einfach net gemacht für solche Dinge. Also durchgezockt hab ich's net. Wo muss ich da überhaupt lang? Da, dreh dich um. Ja, da drüber, aber das ist ja Genau, du musst voll springen. Die Batterien aufzuladen. Dun mer doch erst mal die Batterien aufladen. Das sind alles Sadisten. Ach, dich doch. Fick dich doch! Hat von euch einer Eternal Darkness gespielt? Ist das auch so, oder was? Eternal Darkness war, ich weiß nicht, ob's das erste Spiel war, zumindest war's das erste, das ich gespielt hab, das hat einen Psychobalken gehabt. Und deine Charaktere sind nicht damit klargekommen, was sie da sehen. Und dann, wenn du auf so einen Gegner getroffen bist, dann hat der an deinem Verstand gesaugt. Und dann ist der Bildschirm verzogen geworden und irgendwann hast du auf einmal Halluzinationen gekriegt und so ein Scheißdreck. Das war richtig kranker Mist. Jetzt bin ich wieder runtergefallen. Also mit „Na, hab ich nicht“ meinst du, dass du Eternal Darkness noch nicht gespielt hast? Ja, der nimmer, die sehen das erst 15 Sekunden später quasi. Das war, also Eternal Darkness war super. War ein Gamecube-Spiel. Da waren wir doch schon. Da waren wir schon, ja. Ah, dieses Ding ist echt fürchterlich, Alter. Das ist zum Kotzen. Auf, links geht's auf. Und man hat einfach nach oben müssen. Da muss man springen, ne? Das war genau da und da musst du umlegen. Hupf, rein. Okay, das hat's aber auf dem, also Eternal Darkness war auf dem Gamecube. Ich weiß nicht, ob du einen gehabt hast oder ob du mal irgendwo gezockt hast. Das Ding ist ein totaler Indie-Titel gewesen, kennen nicht viel, ist aber grandios. Jetzt halt umdrehen, oder? Von da bist du jetzt gerade hergekommen. Da bin ich die ganze Zeit gefahren. Also. Jetzt müssen wir am Boden auch noch schauen, ob man da irgendwie runterfällt oder so. Müssen wir übrigens einen Vater Martin im Verwaltungsblock finden. Das ist mal Phase 1. Zum Martin. Was spielt's denn so? Hat das etwa als Double, als DLC für Outlast? Ja, Whistleblower. Ja, das ist dabei. Haben wir auch noch durch, oder? Wie lang, weiß irgendjemand, wie lang ist Whistleblower? Timber Rocky, du fragst DLC, weißt du, wie lang das Whistleblower dauert? Oder ich hab keine Ahnung, wir haben's wirklich noch nicht durchgespielt. Ich hab keine Ahnung, wie weit wir sind. Es fühlt sich an, als wären wir relativ weit, aber keine Ahnung, das kann ja noch 5 Stunden dauern, keine Ahnung. Wobei ich glaub, dass ich mit der kaputten Linse nicht mehr so weit spielen lassen, ne? Das war schon fies. Ja, natürlich war's fies, aber das ganze Scheißspiel ist fies. Die Frage ist, wo ich jetzt hin muss. Hallo? Ist jetzt. Da oben muss ich wahrscheinlich, ja. Da ist er. Nein, wer ist denn das? Only one way out. Only one way. Ja, das ist schön. Ich weiß aber nicht, ob ich dir vertrauen soll, du. Der schaut aber schon irgendwie vertrauenswürdig aus. Ich weiß ja nicht. Der Haufen mitgemacht. Was, woher wissen Sie das, was? Das ist so grässlich. Da musst ab zum nächsten GameStop, wenn du unterwegs bist, holst du einen Gamecube, kaufst Eternal Darkness dazu und das zockst du dann durch. Und jetzt noch diesen scheiß Gang. Wir werden wahrscheinlich gleich runterspringen, Resident Evil lässt grüßen. Alter, das Ding ist so mies. Oh, Ladebalken! Oh! Herrgott selig, Alter. Okay, also jetzt grad ein bisschen blau, dauert 4 Stunden, ist aber abgefuckter als die Hauptstory. Was meinst du mit abgefuckter? Also heftiger. Also mit Sicherheit heftiger, weil sie müssen ja noch eins drauflegen. Nehme ich mal an. 4 Stunden ungefähr, ja, okay. Das schafft man halt nimmer, aber es gibt ja noch nächstes Wochenende. Und dann wieder. Und da vorne ist er noch. Da vorne ist der Fetti, wie gefett wird gehen. Ah, komm auf dich zu, schnell! Ah. Mach keinen Kack. Ja, der kommt aber auch mit zu. Ja, toll! Ja. Ja, was soll ich da mache? Du musst schauen, es gibt, vorher hat uns einer einen Link einepost mit einem bayerischen Übersetzer. Hast du den Link irgendwo drin gehabt? Nicht mehr. Nicht mehr. Ja, Minga gehört aber auch nicht mehr zu Bayern, meiner Meinung nach. Ja, es ist natürlich unsere Hauptstadt, aber ich würd sagen, unsere neue Hauptstadt ist eigentlich Straubing. Da labern immer mehr Leit Hochdeutsch. Die Frage ist, wo muss ich hin? Und einfach aufpassen. Ja, also mich kümmert das jetzt langsam. Ich mag nimmer, ich mag, dass es endlich endet. Ich will raus hier. Wo ist jetzt die Leine? Ah, so kommen wir ja an dem vorbei quasi. Jens, der's im Kreuz hat, habe die Ehre, welcome. Jesus, der's im Kreuz hat, du Depp. Ja, ja, für mich ist jetzt Jens. Was ist, wenn ich Jens sag? Darfst du nicht. Darfst du nicht. Außerdem, wenn mich der Fettsack jetzt noch wieder schlagt, bist du dran. Du Arsch, du spielst über 2 Minuten und ich darf wieder 8 Stunden. 2 Minuten? Ja, ist gut. Verpiss dich von mir. Lauft Leinwand wieder. Wann ist Leinwand weg? Ja. Ah, fuck you. Hört sich auf alle Fälle geil an. Hört sich ganz geil an. Ja, der Plan ist für heit auf die Nacht, das da jetzt einmal durchhauen. Und nächsten Freitag und Samstag oder und/oder Samstag hauen wir dann einen DLC durch. Keine Ahnung, wenn's Bock auf Zuschauen hast, dann klickst du den Follow-Button. Ab nächster Woche gilt auch pro Follower eine halbe in die Fresse. Aber nicht auf Ex, müssen wir wieder dazu sagen. So, dicker Mann. Ich schleich mich vorbei, das ist gescheiter. Versteck ich mich nicht, weil der Birger ist ja ganz schön schlau, ne? Brutal, ja. Brutal, ja. Brutal. Also, du nimmst die total. Ja, Wahnsinn. Total. Versteckt er hinter der Tür. Sicher, sicher. Hat der Bauer gesagt, und hinter dem Window gehängt. Ja, tolle Wurst, du fettes Arschloch! Da gibt's halt nur hier, kannst du nichts tun, oder was? Du bist noch. Ach, geh. Ach, geh. Der erste ist dabei, passt. Macht's dann auch was aus, wenn wir das nächste Mal Super Mario spielen? Ich muss zum Runterkommen. Ich hätt gern My Little Pony. Nein, nicht Little Pony. Oder Gummibären oder irgend so ein Scheiß. Das ist echt kranker Shit. Der kommt jetzt von da vorn, ja? Du musst links da, das ist die einzige Möglichkeit, wo du noch laufen kannst. Und da vorn gingen Türen nach links und rechts, keine Ahnung, in welche du rein musst. Ich bin nicht weit gekommen. Aber lauf nicht gradaus, da kommst du nicht rein, das weiß ich. Ihr denkt, ihr schaut einmal vorbei, das würde ich nicht machen, bla bla bla. Was würde ich da nicht mal mich im Eck verstecken, oder was meinst du? Oder das DLC spielen? Da muss ich jetzt ein bisschen aus dem Nähkästchen plaudern zu die zwei Lieder. Also ich hab definitiv vor, für Hirn aus ein Video zu machen. Für das ist auch dieser Mann da neben mir engagiert worden, der das ein bisschen in die Hand nimmt mit Planung, weil wir uns einmal ein bisschen mehr damit befassen wollen, zumindest vorher einmal ausmachen, was wir überhaupt tun in so einem Video. Und ich weiß nicht, wie lange das dauert. Ich sag jetzt mal in 4 Wochen, 6 Wochen ungefähr, zieh ich auf, also ich krieg in meinem Haus dann das ganze obere Stockwerk und nimmer das untere. Und das gehört auch alles gemacht und so. Und als Einweihungsfeier und so soll dann aa quasi gleich das Video irgendwie gemacht werden. Und da wollen wir uns das mal ein bissel mehr Mühe geben. Mal schauen, ob wir das einigermaßen cool hinkriegen. Und dann kommt das. Zu WASD möcht ich aa gern ein Video machen. Und das dauert aber noch länger, weil ich erst Hirnhaus machen möcht und das dauert schon lang genug. Und dann hab ich noch zwei, drei andere Sachen, zu denen es kein Video geben wird, vorerst mal. Das sind so Spitzentitel wie Ossi-Fotzen und Allesamt sind wir gleich. Und der Fettsack kommt gern um die Tür und du mir und senkt die sofort, weil er hinten ziemlich auf und raus könnte volllaufen. Ja, aber so gut, so viel dazu, wann die Lieder kommen. Also Snippets davon, die ersten Aufnahmen. Kann ich mich anstecken. Snippets davon, die ersten Aufnahmen, die gibt's halt auch schon öffentlich, mehr oder weniger, auf dem Soundcloud-Channel. Ich kann nicht mehr reden. Aber ich halt trotzdem seinen Mund nicht. Ich halt trotzdem meinen Mund nicht. Ich schau jetzt, was da vorne abgeht. Ja. Fetti! Ja, so viel zur Musik. Dann lauf ich rein und die Tiere brauchen nur stehen bleiben, dass ich Dreckstier aufmache. Das heißt ja, so für die anderen Beteiligten, die da gerade dabei sind, falls euch das interessiert, der ganze bayerische Scheiß, ihr könnt mal in meinen YouTube-Channel reinschauen. Wie soll ich sagen? youtube.de/ und dann Silox2. Oder ihr sucht einfach nach Birger. Da gibt's einen Haufen anderen Scheiß, unter anderem halt bayerische Musik. Was mach ich noch? Gaudi halber. Bayerische Synchros. Das soll halt eigentlich oder ist in der Regel eigentlich so das, was die meisten Leute kennen. So Bavarian 300. Das sind einfach so Verarschungsdinge, die ich zur Gaudi mal gemacht hab. Und in der Zukunft kommen halt einfach immer mehr Let's Plays, die ganze Scheiße auf Twitch und so. Und natürlich alles auf Bayerisch, weil wir einfach nicht anders reden können. Ich könnt das schon. Es gibt nur ganz wenige, die das tun, und dann hab ich mir gedacht, pff, warum nicht? Wir zocken eh den ganzen Tag, so mehr oder weniger, und warum sollen da nicht irgendwelche Leute zuschauen können? Und sofern es euch taugt, freut's mich. Und ja, was gibt's noch? Dann haben wir vor, Tabletops zum Recorden und das eventuell live zu machen und eventuell auf YouTube, also auf YouTube kommt's auf alle Fälle, wenn es live irgendwie machbar ist, beziehungsweise auf Twitch überhaupt irgendwie erlaubt ist oder was weiß ich. Dann werden wir so Dinge spielen wie Warhammer 40k, Fantasy, HeroQuest, das ist so ein uraltes, so Dungeons and Dragons ähnlich, bloß ein bisschen einfacher, aber auch ziemlich cool. Dann haben wir mal angefangen, Pen and Paper zum Spielen aus Gaudi einfach, und das hat extrem viel Spaß gemacht und das da einfach, du schaust auf die Uhr, es ist 8, du schaust nochmal auf die Uhr, es ist 2 in der Früh. Auch das versucht man irgendwie in Folgen zum Verbasteln. Ja. Und wer Bock drauf hat, YouTube hauptsächlich, die ganze Kacke. Und nach Möglichkeit auch auf Twitch. Wir müssen das ein bisschen aufs Wochenende beschränken auf Twitch, weil einfach nicht so viele Leute Zeit haben. Ich streame unter der Woche, meistens auf die Nacht, momentan nur nach der Arbeit. Und ansonsten, ja. Schauen wir mal, dann sehen wir's schon, sagt der Beckenbauer. Wird schon passen. Wo ist er denn jetzt? Ich richte mich mit dem Text nach eurem Beat. Also über Thema und so weiter. Da braucht ihr überhaupt nicht nachdenken. Bastelt irgendwas zusammen und wenn's die nach 2 Minuten oder 2 Sekunden zu dem da zwingt, dann passt's. So, und jetzt halt ich mal wieder 5 Minuten mein Maul, weil ich nicht mehr reden kann. Ich check nicht so ganz, wie wir an dem Typen vorbeikommen. Wie weit bist du da schon hintergekommen? Ich hab überhaupt nicht aufgepasst. Ich schau die ganze Zeit bloß in die Kamera rein und laber Dünnschiss. Ja, natürlich sieht er mich jetzt. Oder nicht? Oder nicht hier? Wow. Pink Fluffy Unicorns. Was aa e super Lied is, is Look at my horse, my horse is amazing, give it a lick. Was laberst du? Kennst du widder net, gell? Noob. Noob. Look at my horse, my horse is amazing, give it a lick. Tastes just like the rainbows. Für en Scheiß eigentlich. So, links, rechts, links, rechts. Frag der Micha unsern Scheiß. Links. Das darfst net tun. Langsam. Unterm Stuhl auf alle Fälle mal verstecken, is e gute Option. Spitzenoption. Die einzigste, wo mer haben. Wenn schon widder e Hörer net aufgelegt is. War schon widder zu dumm zum Telefonieren, der Trottel. Fuck. Okay, ich geh rein. Freie Laufbahn, ihr müsst euch da noch überhaupt nix richten. Das macht's einfach. Was euch taugt, ihr müsst da net auf mein Scheiß irgendwie hören. Das is euer Ding im Endeffekt. Wenn ihr dann natürlich zu mir sagt, du, Alter, da is e Beat, wenn du magst und Bock hast, mach was. Und wenn ich sag, geil, taugt mir, dann sag ich merci. Mehr gibt's da net zum. Und ansonsten hab ich's ja eh schon gesagt. Kommst du rein. Warst du da schon? Ja. Hast du da schon Scheiß aus? Nein. Die zwei erst einmal mit. Nein, is net. Nein, die hauen wieder so zu, die Dummbatz. Wow. Wo is er denn? Also, dann geh ich wieder runter in den Arsch. Und dann geht's wieder rein. Wo is denn der? Ja, jetzt kommt er. Kommt er, der Aff mit dem Zylinder. Jetzt haben wir keine Batterie mehr. Ja, super. Und dann, ja gut, man sieht ja noch halbscharig, was das passt. Bassen is das, Bassen. Bassen. Das klang schon für Seebach. Offensichtlich ja net. Was muss man überhaupt tun? Ich hab schon wieder vergessen, was wir tun müssen. Ich bin auf dem Fahrrad, ne? Wo is denn der Timber Rocky? Was müssen wir denn tun? Timber Rocky! Ah! Wo is denn der Gutes Gespräch. Sack, der Dreckige? Jetzt, wenn ich rausgehe, dann wird er sofort da stehen, wird mir wieder einen Schädel hauen. Das macht er schon die ganze Zeit irgendwie. Ah! So ein Ding. Ach, fick dich doch. Jetzt bin ich verrückt, dass ich wenigstens das mal korrigiert. Wir werden grad gefragt, ob wir vergeben sind. Jetzt müssen wir vorsichtig sein, was wir sagen. Das ist nämlich live. Das ist leider live. Ja. Ja. Wir können es nicht zuschneiden, wenn wir es brauchen. Dann. Wah! Beide. Leider. Warum? Aber nicht miteinander. Ja, so haben wir vergeben. Ja, voll. Okay, 69. Lauf du dem Fetten jetzt so nach, seriously. Ich hab gar nicht von meine Kinder. Da ist die. Nee. Die Frage kam nicht von mir. Ja, also wenn jetzt da wirklich noch 23 Damen sich einen chilligen Abend machen und Outlast gaffen und unsere zwei dummen Fressen, dann weiß ich nicht, da läuft irgendwas falsch. Bei dem Spiel läuft was falsch, weil ich nicht weiß, wo ich hin muss. Da liegt was. Was? Nein, das ist wieder der Computer. Oh, okay. Ah. Ich mag's echt nicht mehr. Jetzt war ich in jedem verhurten Zimmer, das kann echt nicht. Wenn wir die Frage über vergeben sind, erstmal eine Gegenfrage nach Beitel beantworten. It depends on pictures, biatch! Jetzt hat sich's vergeben und dann hätt sie eigentlich müssen. Bilder? Ja, wo is er denn? Der hat aa noch die, wie's so is. Ah. So. Ach, die is halb oft drin, oder? Jetzt wartest, bis der Fettsack vorbeigeht und dann rumpelst du mit. Ja, leider geht uns jetzt ja aber der Akku aus. Ja. Boah. Warum genau regent's eigentlich da? Na, das spiegelt wohl scheinbar. Das sind die größten Regentropfen, die ich jemals gesehen hab. Ja, weil das Licht aufgefallen und so. Hast du nie Physik gehabt? Okay. Der Physiklehrer, der dir das so lernt, gehört meines Erachtens eingesperrt. Ja, aber Physiklehrer hat echt eingesperrt gehört. Oh. Jetzt seh ich überhaupt noch, wo das ist in dem Gang. Ah! Ah, nein, da war ich vorher auch schon drin, da gibt's ja auch nichts. Und da kann ich mich nicht mehr verstecken, jetzt, wenn ich bin. Unterm Schreibtisch. Ja, stimmt, da bin ich schon. Sogar der Schreibtisch, da kannst du ins Weiterding haben. Da sieht man jetzt. Ja, der Arschloch. Ja, oder war's nicht der? Ja, gut. Ach, da oben. Warum geht's nicht am Tisch ab? Ja, jetzt müssen wir's wieder hinlassen. Eins kann er uns sagen, sie schauen uns mittlerweile nicht mehr wegen Outlast. Warum denn dann? Weil wir professionelle Actionraucher sind. Oh, leck, da muss ich rauchen. Put it in my mouth. Und das war schwuler als das vorher. Das war schwuler. Fire! Fire! Du spielst die Scheiße gar, weil ich nimmer kann. Du Blöder. Ich mag jetzt irgendwas Buntes. Ich will was Buntes haben jetzt. Hat der Feigl haben. Das ist auch schwarz. Dann. Aber später wird's irgendwann schon. Der Dicke kommt. Achtung, der mit dem dicken Sack. Sieh mal, der Junge hat Busen. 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 Busen ist eigentlich voll das super Wort. Busen ist der Wahnsinn. Also je öfter, dass man Busen sagt, desto super ist es. Ah! Der dicke Mann mit dem Busen. Oh Gott, auf den Run like a biatch. Jawohl. Oh, oh. Schau auf seinen T-Shirt. Ja, ja, ja. Strong! Super strong! Fick dich! Strong! Das ist zu. Ist der drin? Ich seh's nicht, weil's flimmert. Da hat sich einer versteckt. Oh, nicht seine klügste Entscheidung. Ja, vielleicht war's aber auch nicht unsere klügste Entscheidung, dem genau dahinter zu gehen. Ja, ja. Tu es nicht. Ah, okay, der schaut nicht so aus, als tät er's ignorieren. Ich frag mich, wie sich eigentlich da drinnen dreht. Gott, die Muse, Alter, ich krieg hier den Anfall, du. Wieso? Nein, ich wollte doch gar nicht raus. Lesen! Lesen! Oh, das ist so schön. Hey Cindy, warum musst du denn sagen Cindy? Cindy, Mandy, Peggy, Tanja. Jetzt lass mich das halt schnell lesen. Ich muss mich nur auflegen. Der weiße Ort. Bist du erst bei der weiße Ort? Ja, ich kann's nicht lesen, ich bin blind. Ich bin blind, ich kann nix sehen. Schon wieder ein Deutscher. Ja, Folkloristik, verrückte Wörter gibt's da. Deswegen kann ich Wörter finden. Jetzt hab ich dreimal den gleichen Satz gelesen, so dämisch bin ich schon. Ja, der boxt jetzt auch nochmal an. Ey, ohne Scheiß, weiß jemand, wann das Spiel gar ist? Sagt es uns, wie lange wir noch brauchen, weil ich nimmer mag. aufrecht laufende Schweine. Ist nicht lecker. Weiter. Ja. Zwecks Schlagzeugbeat, bla bla bla. Schreibt mir in Alex, was ich übrigens vorher vollkommen vergessen hab zum Erwähnen. Wer Bock auf Browser Games hat, kann sich das auch mal anschauen. Findet's auch im YouTube-Channel. Aber auch nur, wenn's interessiert. Einfach noch Bier so und gut ist. Jo, schreib mir du e Nachricht, das wollt ich eigentlich sagen, sonst vergiss ich's wieder. Was ist jetzt los? Jetzt bin ich in dem Scheißhaus gekommen und bin wieder raus. Muss ich wieder zurück? Ich will das nicht. Was tust du drin? Hast du drin was gefunden? Ja, die behinderte Notiz. Ja, super, ich scheiß auf Notizen. Ich scheiß auf Notizen. Ich will hier raus. Warum haut er nicht eigentlich einfach e Fensterscheibe ein und grabt aus und tut vielleicht einmal das Regal aufzeiten? Nein, sie braucht zum Blut geschneit, wenn er Scheibe haut. Ah, Depp ist er, dann schmeiß ich das Regal ein. Hau er mit dem Hämmer in zwei Finger rein. Stimmt, der kraxelt wie ein Weltmeister, der kraxelt wie kleine Ratte. Dieser behinderte Fettsack. Der regt mich so auf. Soll sich endlich verpissen. Und die Scheiße da soll sich auch verpissen. Soll ich den Deppen da vorne runterwerfen? Dass ich rauskomme. Was macht das auf? Da muss man doch rausschieben können. Tatsächlich. Das ist der Startraum. Das ist der Startraum. Oder einer von den Starträumen. Da bist du runtergeschmissen. Oh, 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 oh. Da kommt der Dicke. Da hängt er. Fick dich doch. Da steht Library drunten, oder? Boah. Da gibt's den. Da war der erste Schockmoment, wo ich wirklich gemeint hab, fahr zur Hölle mit dem Spiel. Was mach ich jetzt da hinten? Batterie. Batteruschka. Matruschka. Du rennst da so schnell durch. Ja, weil ich beweg mich. Strullern wir jetzt dann in die Unterpümpi. Angstpipi in die Hose. Wirklich so übernatürliche Geisterscheiße, echt jetzt, oder was? Das find ich nicht geil. Ist dir das nicht klar gewesen? Nein! Was ist denn los? Das sind lauter total abgefuckte, fette Typen. Ja, ich hab gemeint, da ist irgendein Psychodoktor, der da irgendeine Scheiße mit den Typen treibt. Keine Ahnung. Find ich nicht geil. Sag ich, wie es ist. Du bist ja der Sagler. Ja, das Spiel an sich ist natürlich irgendwie geil. Also das, irgendwie schon, aber allein tät ich einfach sterben. So, jetzt bin ich wieder rein, was ich muss. Wenn das nicht der Flo ist. Fick dich, Flo! Das ist jetzt schon ein wenig spät für die Hosenbiesler. Ich bin in den Raum rein, rechts rum oder so rum, ja genau. Das ist die. Ja. Vorsicht, da sind die schlimmsten Momente passiert in dem Rundgang da. Ah! Das ist der Startraum. Das ist das, wo wir da ungefähr 3 Stunden lang umeinander im Kino befinden, hinter dem Licht. 7 Jahre sind dort die Karte hinterlassen bestanden. Und da geht's immer noch weiter. Leck mich! Boah. I need your help. Where are you? Yes, coming. I'm coming. Tolle Wurst. Ja, Schlagzeug spielen ist aber ein geiler Scheiß. Ich hab auch eins im Keller stehen. Kannst zwar nicht, aber ist egal. Ich kann einen Stani-Beat. Dum, dum, tsch, dum, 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 tsch. Das war's dann. Hauptsach schon wieder Schrank, wo man sich verstecken kann, das ist wichtig. Das ist wichtig. Also müssen wir auf alle Fälle ins Kino. Warum haben die da überhaupt ein Kino? Frag ich mich. Ich darf mich einliefern lassen, wenn ich im Kino drin nicht. Du schon, ja. Oh Gott. Augsburg, wie weit ist denn Augsburg weg? Von uns? Augsburg, wie weit ist Augsburg weg? Das ist doch gar nicht so dermaßen weit weg. Ja. Kann das sein? 2 Stunden, 2,5 Stunden? Ja, 2 Stunden ist ja passabel eigentlich, würde ich sagen. Hast du jetzt wirklich den bayerischen Übersetzer geholt oder schreibst du jetzt plötzlich auf Boarisch? Ich check's nicht ganz. Ja. Was ist denn jetzt hier? Was ist denn das für ein Kack? Oh, wahrscheinlich am Schrank drauf. Ich hab vorher schon gesagt, wieder brutaler. Brutal, brutal. Oh, das ist die. Oh, das ist. Ja, da sitzt du drin und sperrt ein wenig auf. Ja, genau. Geh bloß weg. Ah! Okay. Schnell vorbeigehen. Geh bloß weg. Und lauter Schrank, der flippt wieder aus, der packt jetzt an das Klavier und der wiegelt den mit der Klaviersaite. Aber stark genug geworden. Ah, was ist da los? Wer kennt nur sechs Leut? Das schaut nicht so geil aus. Ja, geh noch hin zu ihm. Der ist doch hier. Ja, vielleicht. Mann, hör mal auf mit deiner blöden Spinnerei. Scheiße. Der ist nicht hier. Sperr ein wenig auf. Soll ich aufsperren? Dadam, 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 dadam. Da, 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 da. Bling, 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 bling. Ah! Oh Gott. Fick dich. Kein Kino macht das in die Gaudi, wenn man so schaut. Ah, okay, der verzählt ja irgendwas vom Ding, kann man am Film schauen. Nur den Film sehen, mal wissen, was das da geht. Das ist nix. Aber so, das tut, wenn der Film fertig ist, stehen die Typen alle auf und sind ziemlich wudig. In June of 1943, we recorded three instances of spontaneous bleeding. Ja, lauf. Davon. Nimm es im Nacken. Ah, hinterm Licht. Irgendwas hat er da von hinterm Licht gelabert. Jeder Telefonhörer ist da abgenommen auf dem Scheißding. Jeder, die sind alle zu dämlich zum Telefonieren. Boah, blinkt das. Das schaut mir so aus. Hinterm Licht. Licht ist da. Warum ist er so knifflig? Kann ich noch mal nachschauen? Da. Oh, was tut er damit? Nope. How about nope? Oh, ja. Die macht den untenrum? Was? Ich weiß nicht, was reden. Ja, ich steh wieder Stunden auf dem Bildschirm. Ah. Do you believe your test subjects achieved something supernatural? Wo mit Kameras. I think that they contacted something supernatural. Ja, ich meine vom Film. So, then what was it? You said Project Walrider was a gateway. A gateway to what? Du hast doch die Story gelesen, sagst du, was ist. Was hab ich gelesen? Er weiß wirklich irgendein Tor zu irgendwas. Nein, wirklich nicht, aber so, die ganze Zeit schon denken. Ja, okay, schade. Was war denn das erste Anzeichen für dich, dass da wirklich um so Geisterscheiß geht? Der fette, deformierte Typ. Um Geisterscheiß? Ja, also, das ist doch für mich einfach irgendein Typ, mit dem Versuche gemacht worden sind. Ja, ich hab die ganze Zeit schon gemeint, das ist ein Dämonending. Nein, es ist ein Gruselspiel, da muss ein Dämonen geben. Ab! Furchtbar, ne? Oh nein, was ist das? Nein. Ich weiß nicht, also die Kruzifix. Jo, merci fürs Zuschauen. Spätestens nächste Woch, nächstes Wochenende, unter der Woch einmal gibt's ebbs. Wenn's pressiert, drückst auf Follow, dann kriegst du's mit, wenn wir online gehen. Viele Späße euch noch. Habe die Ehre. Pfiat eich, habe die Ehre. Notwendigkeit. Mach dir schon unter die Hände und so. Was? Was schreibt er? Mach dir schon regelmäßig die Hände. Ja, du musst wahrscheinlich auf zum Licht und dann. Ja! Sollt ich aufhören? Ich muss rauchen. Leider sind die Leit nimmer da und ich hab's im E-Mail erst zu spät gesehen. Oh, fuck! Fahr zur Hölle mit der Scheiße, das muss endlich aufhören, das muss endlich aufhören. Zieh's durch, Kanter. Kanter, zieh's durch, weil ich nimmer kann. Ich kann nimmer reden. Ich kann die Tür nimmer aufmachen. Ja, super. Hauptsach der andere Volldepp hat rausgeschaut. Oh, leck mich am Arsch, ey. Oh, für was bin ich denn da hergegangen? Ja, damit dich der andere Volldepp angaffen kann. So, ich war mitten unterm Gespräch. Die anderen sind zwar nimmer da, aber vielleicht sehen sie das Let's Play irgendwann einmal. Vielen Dank für euren Follow. Oh Gott. Jetzt muss ich hinter das Scheißlicht, da bin ich doch jetzt. Boah, da ist der Vogel auf, der Wichser. Ich glaub, einen anderen liegt's auch jetzt mal, wenn irgendwas passiert. Das ist übrigens nicht mein Fuß, das ist mein Pimmel. Da. Ich werde total schon wieder. Wiener, Wiener, Wiener. Da steht doch der Fetti drin, ich seh's noch bis daher. Warst du oder war das er? Ich. Oh, war gut, war gut. Da sitzt einer, Vollsicht. Jetzt muss ich schon wieder dabei. Hey, wie oft soll ich eigentlich den Vater Martin da noch treffen? Kann mir mal das irgendjemand sagen, woher weiß denn der, der findet den Schlüssel, steht da drauf, dass er in der dritten Etage ist, oder was? Also ein bisschen seltsam ist die schon. Muss ich sagen. Muss ich jetzt wieder oben, oder was? Ich bin's! Bin's der Wind, bin's der Wind, es wird schon. Oh, fuck! Hau ab jetzt! Wo kommt denn? Und wo kommt der eine? Fuck, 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 fuck. Ist noch überhaupt jemand? Wo muss ich überhaupt hin? Wo kann ich raus? Fuck, jetzt sitz ich voll in der Falle. Am Arsch! Oh, der hat noch die Tür aufgehört, wie kann ich jetzt raus? Ah, der. Genau so. Oh, schon los. Der schluckt die mit einem Schluck, oder? Ah, change. Oh, fuck you. Oh Gott. Ich bin fix und fertig, wo ist ein Eistee? Wo ist der vorne? Boah. Witzig. Was hast du da drin? Ich bin wieder runtergegangen. Was gibt's denn da? Ja, Florian Mader, weil du der Krasseste mit die krassesten Stahleier der ganzen Welt bist. Ja, Stahl-Schamlippen, die Pussy. Das ist der Mader, oder was ist dazwischen? Ja, ja, auch. Wadi! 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 Hallo, Wadi! Ich hab sexy Waden! Da ist er wieder drin. Die Frage ist, wo muss ich hin? Wo der Typ reinkommt, wahrscheinlich. Ja, spring runter. Um und dann. Und dann. Hau dir die Tür auf, dann laufst du wieder, versteckst dich vielleicht, keine Ahnung, irgendwo hinter den Stühlen, vielleicht dann bleiben. Hau dir die Tür, ey. Ich sag dir. Ich versteck mich da in de Ecke. Ich bin viel schlau. Du bist mit Slingdunsen. Das hat so Mimik. Genau, einen halben Intus. Einen halben Intus. Ich kann schon nicht mal mehr schmatzen. Ja, ich red zwar nicht so viel wie er, aber ich bin trotzdem. Ich bin heiser ohne Ende von der Umeinander-Schreierei, ich krieg einen Kotzanfall. Die Frage ist, wo muss ich hin? Tja, da, schnell laufen. Kann ich zumachen? Wahrscheinlich nirgends mehr ins Dunkel, weil nie zwei Minuten. Batterie. Batterie. Batteruschka. Mach Tür zu, bleib drin. Aber die kommt nächstes Mal vorbei und nimmt uns Pampers mit. Ihr sollt doch da unten stehen! Bardi. Tja, wo muss ich jetzt hin, ist die Frage. Ach, der steht hinterm Gatter hinten. Du musst im dritten Stock auf. Dann muss ich da unten gar nicht. Schau mal, ob du irgendwie jetzt auf. Ah, freilich, geht auf hier. Jetzt kannst du die Tür aufsperren und kannst auf. Alter, die Musik. Rechts. Oh, rechts, ja. Ich mach lieber wieder zu. Was mit Blut einen Pfeil hinmolen. Das geht in Ordnung. Speichert, sehr schön. Flo! Flo, wie lang dauert denn das noch? Oh Mann, ey. Wie lang dauert denn das noch? Voll aufhauen. Scheiß drauf, einfach rein. Wieder so eine geschissene Küch. Alter, da hat's uns vorher so genommen, Alter. Ich war fast vom Hocker runtergefallen. Das ist eine gute Idee, wenn ich das aufmache. Kann ich nicht aufmachen. Fickt euch mit eurem Dreck, ihr Wichser. Aha. So, das vielleicht jetzt nicht mehr. Good day, sir. Do you have time to talk about Jesus? Ja, ganz schön unfreundlich irgendwie. Nicht so nett ausgelacht, ne? Die scheiß Gicht, sagst du, oder was? Ja, super geil. Wo muss ich hin, Mann? Steht da noch voll da und gafft aus dem Fenster raus. Ah, Mann. Reiß auf die Scheiße. Ich tu jetzt nimmer lang rein. Mach nimmer. Mach nimmer! Schau halt da in die Richtung, du Trottel, du Trauriger. Kannst du? Zugenagelt der Türe. Yeah, billiard stuff. Ja, den Shit. Ooh, playing some billiards and stuff. Batterie! Weil die Rauscherei ist, also gut, langsam verliert's an Wirkung, ist eh klar, aber trotzdem nervt's wie die Hölle. Sofort, jedes Mal, wenn es rauscht, dass sofort nichts kommt. Gebrüllt. Musik. Was ist da? Mag ich da hingehen? Ja, nicht. Okay, da hat auch keine Zeit, über Jesus zu reden. Die sind lauter drin. Wahnsinn, Alter, jetzt, wenn das net bald klar is, dann dreh ich hier durch, du. Ah, da vorne is e Schlitz. Schlitzig. Der Mann hat keine Hose an! Der pisst da. Was sucht der da hin? Kann ich schon überwiesen, wenn da eine Beichte ist, ab und zu. Der Bat Murphy. Grüß Gott beinand. Servus, grüß Gott. Willkommen bei Weko. Wirft das so en Schatten durch die? Mi, mi, mi. Mi, mi, mi. Die hätt ich beim ersten Mal spielen sehen, ja, der Florian Wagner. Die Dreckspussy. Und aufreißen dir. Aha! Ist echt überrascht. Und Batman da alle. Und verflucht, wie groß is das Anwesen? Und überhaupt und sowieso. Da sind alle net ganz sauber. Oder im Frühstück. Bla, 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 hier, oder? God hates sickness. Okay. Wenn's du meinst. Ja, richtig, oder? Was? Ja, ich bin sicher. Ja. Steht unter Kerzen. Ja, also, da steht unter Kerzen. Aber jetzt gerne hier. Alter. Die haben jetzt nichts. Super, wenn du schwingen willst bei dem Lader. Flo, ich hab was für dich. Flo, das ist nur für dich. Florian. Zoom drauf. Schon wieder, sie streichelt am Schwanz, das taugt dir. Penis, der streichelt sich sogar. Nur für dich. So, haben wir's jetzt endlich, ohne Schmarrn. My child, you alone shall escape it, Alpha. This is your forbidden act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection. Ja, der andere hat schon gesagt, dass der DLC ziemlich heftig sein soll. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be free. Now, my son. Ja, kennt den. Krass schon. Ja. Was du sonst machst. Echt kranker Scheiß. Das ist jetzt aber die Kiste. Schaut aus wie der Vader. Gib mir noch mal eine, bitte. Puh. So, es stinkt aber schon langsam nach Finale. Ja. Ich hoff's. Er wird jetzt hier noch mit der Fette springen bis zum Aufzug. Kommt drauf und Zylinder, also wie so. Genau. Oh, Stecker imitant. Den imitant. Wo? Scheiße. Kann gar nichts verstehen, da ich noch. Hodor. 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 Oh Mann, wie geht's denn jetzt zum Aufzug? Treibt der Witze. Hallo? Wo bin Ding nieder. Der is von rechts gekommen. Der haut in die Tür rein, der. Jetzt links abhauen. Ah, der is da vorne, oder? Das is der. Ah, nur mit Kamera, ich hass Controller-Steuerungen so fest. Ja, ich seh deine Fiers, du siehst mich net. Da kommen wir wieder raus, oder? Aus dem Fenster. Scheiße. Verkackt! Im nächsten Zimmer muss ich, dann muss ich da jetzt acht Zimmer umeinander laufen, bis ich mal das geschissene Fenster find. Mein Gott. Du musst von dem Fenster raus. Da hinten aus ist die Tür grad aus, die ist zu. Der ist der fiese Fettsack. Kennt von euch jemand einen fiesen Fettsack? Ja. Ja. Nightmare House 2. Ich war noch für Amnesia. Das hat mich eigentlich auch ganz geil angeschaut, aber da hab ich schon so viel Trailer und Dings gesehen, dass ich da einiges weiß. Allerdings hab ich das da auch gemacht. Keine Ahnung, wo wir hin müssen. Tolle Wurst. Ah, was ist das jetzt? Wo ist der Scheiß hin? Wo ist der Scheiß hin? Der ist doch jetzt grad da hinten rausgegangen, oder? Oder jetzt? Du fettes Arschloch! Ich bin fett und bin behindert und irgendwie der Einzige, der nicht ganz dicht ist in dem ganzen Haus. Ja, super. Natürlich laufe ich nach links! Also da hinten raus und rechts. Vielleicht von da, wo ich herkomme, ne? Tu es. Ah, immerhin. Will doch nicht mehr. Just make it stop. Das letzte Video ist jetzt mittlerweile der 2-Stunden-Marathon. Es wird immer lästiger. Aber ich hab so das dumpfe Gefühl, wenn wir jetzt dann langsam an dem fiesen Fettsack da vorbeikommen, dann Verpiss dich, Hodor. Dann mein ich, haben wir's langsam. Nächste Woche gibt's dann halt, wie gesagt, ein DLC. Ja, irgendwie, du machst die Sachen einfach souverän, Alter, steht da nicht. Oh, ich seh nix. Ja, genau. Zweite. Von da, wo wir net herkommen. Da waren wir noch net. Doch, das is die Küch. Ja, aber da waren wir noch net drin. Nein, net. Spalterei. Flo, du kannst gern vorbeikommen. Wir kriegen bloß irgendwann langsam ein Problem mit der PlayStation Cam, weil man irgendwie das Bildl net probe machen kann. Die hat irgendwie vorn zwei Dinger eingebaut, zwei Linsen quasi. Und beim Einschalten fokussiert es dei Fresse, aber halt bloß eine. Und macht das zusammen sozusagen viereckig, ein kleiner Bildl, leider Gottes. Und das is net so geil. Also es taugt ja eh, aber wenn da drei Leute nebeneinander sitzen, dann kriegen wir da ein ernsthaftes Problem. Du kannst dich da hinten, da hinten is noch ein Platz frei. Den kannst du haben. Wenn der Seppi net kommt. Der Seppi hat Vorrang. Jetzt kommen wir wieder oben. Irgendwie viel weiter. Einen anderen Weg nach draußen, ja, Gott sei Dank. Bam! Was is denn das jetzt? Das wird wahrscheinlich so ein unterirdisches Militärlager sein, von dem sie geschrieben haben. Boah, leck, voll die Hexenzirkel. Hobbit. Ah, das is da, wo du das Video gesehen hast, da wo's beim Scheißen waren. Wo dann die eine auf einmal so durchgeflogen is, weißt du noch? Ah, ja, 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 ja. Ja gut, da hab ich das erste Mal auch gemeint, so wie so übernatürlicher Scheiß und so. Ich weiß nicht. Da hat's en ganz schön z'legt. Da hat's en ganz schön z'legt. Dann hauen da was ab. Hey, da liegen ja alle Telefonhörer auf dem Telefon drauf, mal ausnahmsweise. Macht nix. Piep. Was, Prometheus? Also die Notizen sind halt auch alle völlig für den Arsch. Ja, lauter freaky Notizen. Ich lauf jetzt in so einem dunklen Scheißhaus. Das lauft man wirklich in der dunklen Höhle umeinander. Ich flitz jetzt da einfach durch. Flitz. Is doch hell. Gott sei Dank. Nix mehr. Ein Tier, ne? Ja, das wird mir beim Anfang noch das Licht im Auto anschalten. Okay. Sag mal, explodieren die Leute da, oder was ist denn los mit denen? Ja, da hat halt der Fettwanst mal saubere Arbeit geleistet. Notizen. Mehr Notizen. Mehr Notizen, meine Damen und Herren. Obduktionsbericht. Freitag, ja, keine Ahnung, Freitag ist in der Regel geplant. Was ist denn am Freitag? Was ist denn das überhaupt für ein Datum? Keine Ahnung. Das lese ich jetzt nicht, ich hab keinen Bock mehr. Ich hab keinen Bock mehr. Freitag ist der 6. Februar. Ja, normalerweise ist Freitag auf die Nacht so der Tag zum Streamen. Dann muss ich am Samstag nämlich nicht arbeiten. Das erledigt meine Frau. Und da weiß sowieso keiner, was wir auf die Nacht da sind, und dann zocken wir sowieso. 6.2. Dann ist es der 6.2., der mir wurscht. Der mir wurscht. Das ist echt der 6.2. Tatsache. Ich kann schon gar nicht mehr richtig lesen. Aber normal ja. Am Freitag ja. Boah. Macht ja keinen Kacken. Ah. Ich weiß nicht, also. Irgendwo umeinander. Alles durch die Scheiße und durch, ich weiß nicht mehr, fuck. Ach, und wieder finster. Jetzt am Arsch. Und nur noch aussehen. Ah! Ah! Oh, lecker! Fuck, tut mir nicht was. Was denn schon, oder? Ja, holt mich. Ah, lauf dagegen das Ding. Da tut er wirklich was. Wohin? Weiß ich nicht, ich lauf von einem Geist davon, frag mich nicht. Ja, ja, wahrscheinlich schnell. Du heilst ja nicht mehr. Das ist so, das ist das. Oh, ist egal, nichts mehr. Spring! Spring doch über die Scheißkisten, du Behinderter! Oh, fuck! Ah, geh fick dich. Aber der mit dem Geist, das ist in so einer Notiz drin gestanden. Krass. Das lässt dich laufen von mir. Alles klar, meine Damen und Herren. Ja. Ordentlich. Over here, please. I must try to explain. Wo ist denn? Von draußen, glaube ich. Links. Ah, das ist der. Was bitte ist das da hinten für ein Beitel an der Wand? I am supposed to be dead. Das ist der Typ von Hannibal. No such luck. I am older than sin, but somehow the only one left. Billy, und Billy hat's gerade in tausend Stücke zerlegt, glaube ich. Das stinkt nur nach Abspann. He may think I'm his father. He certainly loves me, poor idiot. Do you know what this symbol represents? It warns of a nanohazard. Ja, für Vollgas neidisch. Technology we have had for decades but never mastered. Murkoff discovered by research a workaround, turning the cells in the human body into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary. Halleluja, ja. Of the body. Halleluja trifft's ein wenig, ja. Foolish and wrong. Und das da am Schluss, wo er den Typen nur zueinander beidelt und so, hat dem ganzen übernatürlichen Ding eigentlich wieder einen ganz geilen Flair gegeben, muss ich sagen. Irgendwie schon. Have to stop him, to murder Billy. Turn off his life support. His anesthesia. Wer ist jetzt der Billy? Immer der Billy ist der Fette. Billy J. No one can get out of this place while he lives. You must kill him. Er regt mich auf. Wo ist jetzt Hauptproblem? Links von der Tür. Oh. Also einen Fettsack gibt's noch, einen Geist gibt's noch. Wie versteckt man sich vom Geist? Und der Geist ist echt brutal wütend. Oh, fuck, oh. Keine Ahnung. Und diese Falle. Ah! Das ist echt bös, Alter. Das ist echt bös gemacht einfach. Naja. An der Alarmanlage so offensichtlich. Du bist vorher vorbeigelaufen, als er